Malawi Camera. Ya nditu Dalisa Kabambe nditu chipani cha UTM kuyatsa moto komwe kuja ku Mzuzu komwe nditu analiti msonkhano wawo kumene nditu kunali kuyembera wanthu kwayankhula Malawi za zomwe iwowo angadzapange malonjezano osiyanasiyana ngati mene amachitira anthu andale choncho ziliko kumene nditu guys. Thank you so much pa Malawian Cameras. Tampokelani wa Princess Secretary wa UTM wa dada Felix Njawala. Tapokelela mama Patricia Kariati akufika pamalo pane sono akweni wafika pamalo pano sono. Nataka pambe dada moyo wachitukuko moyo wambura sango ahe mungaureka cha umoyo Yo chomen njindi zimweneleni wa Bwana Dalisa Kabambe Mwenge president pa 16 September ba
kweniso njindi ziute kwa advisor winu amamapatisha Kariati akweni njindi ziute so kwa Honorable Felix Njawala aomba organizing secretary wa chipani cha UTM na so wa deputy director of women walisopene pano tuendeleni na tose tilipano kweniso wa mama regional governor wa mama Ndenge Zizila wa bwana tukumanya mwendo ya chomene mzuni nchini sikumwenelani mzuni ya chomene tipembele wa mama director of women musaka chulia na pembelo kwa pokela Daliso Kabambe tikarechete tipempere mutuwa imechuta wadada fumu ya Rusungu Yehova tikumuongani chifuka cha mpaso ya umoyo umuli kutipa tikumuongani fumu chifuka cha siwaluwe milo mwatipa mahuno tikumuongani fumu chifuka cha mlongozi witu wali hapa Dr. Daliso Kabambe uyo imwe mazomeleza mzola mahuno kutuwe pakati pitu Yehova hapa mlongozi witu Daliso Kabambe wali pano watewetenge nchito zibili zitatu kucheza na wantu kuno kuchigawa cha kumpoto tikupemba imwe fumu chiuta Yehova kalonga wa mtendere kuti muwe nayo mumufikirire kuwaruwani awakwenda kumilomo mwazi para waona wanyaonge wangaruma Yehova ndimwe pera imwe munga mufikirira pali Jesu kunyake uko tingasanga chifikiriro chili chose mutaskeni ndimwe muyendeskeni makora ndimwe Yehova mpaka wasuke wakawerereso fumira talomba vyo na kuwekeza musana ndoba za mwana wini Yesu Kristu ameni. Yao chomeni Panyangwa sono chembe walicho no governor wampake yendi bwana tajala mseo pa malepano yao chomeni UTM Sokoletu SKC Dr. Daliso Kabambe chokonoka Dr. Daliso Kabambe chokonoka yai cha kwamba nipeleke njindi kwa president vitu wa chipani cha UTM au pa 16 pano waza mtora boma ili la Malawi nipeleke njindi kwa advisor vitu wa mama Patricia Kariati walipano nipeleke njindi pa Briste secretary vitu walipano Honorable Njawala nipeleke njindi kwa wala UTM wali John wako Swesa wa Dixie njindi zimwendelani wa mama na wadada pali mpwepo hapa ya inaonga wapapi ine bwana kuno kumpoto kumpogererani na maoko ya wili pano takalapa heni pafini kweni vosati za mwe hapa ground na machero yala kani mwafuasa bwana mpoto huyu ngwinu chipinda cha UTM chili kuno kumpoto kuno para mwakala kuno fuandulani fundo hizo muza ufilila wene Malawi naonga na mwana winu na mpogererani na mazo haya ngutia bwana chuta wa mtumbikeni
bwana wangu. Yachomeni amababadisha gariati na pachoko waka na nyengo katumini suwaka UTM Dr. Daliso Kabambe by 16 pano. Dr. Daliso Kabambe by 16 pano. Dr. Daliso Kabambe by 16 September pano. Ola megezega president atu achipani cha UTM Dr. Daliso Kabambe. Ola megezega babulisa secretary ya regional governor committee yose ya region anyamata atwa kuzuni komaso anyamata atwa chipani makoa atwa ose ineo bwana ndafuna kuti ndikuthokozeni kwambiri chifukwa mutamva kuti anthu akumpatula akufunani simunachede mwafuna kuti mubwere muime mmapazi mwa chimwene wanu malemu Dr. South Chilima. Tikuyamikireni kwambiri chifukwa cha moyo wanu. Tikuyamikireni anthu aku North Region chifukwa cha chikondi chanu chimene munali nacho kuchipani cha UTM, muli nacho kuchipani cha UTM, muzakhala nawo mpaka na kalekale. Inu anthu akumpato mukamanga chinthu chimakhala chiti chomwecho. Tikuyamikireni kuti simunalakwisa chifukwa chipani cha UTM ndicho khacho chimene chili ndaliso wawo wa Malawi, chimene chili chiyembekezo chawo cha Malawi. Mavuto onse amene tikukumana nawo pakali pano amene achotsa mavuto amenewa nkhani ya kuteteza makolo athu kumbali ya umphawi, nkhani ya mavuto a njala, nkhani ya anyamata kuapezera ntchito, mavuto amene akuyankha ndi ati ena analipo mpano kuzinamizira kuti ndi anyamata koma asali anyamata. Mnyamata wathu ndi uyo ali apayi. UTM Publicity Secretary. Okay. Amene UTM ndazusa Publicity Secretary kuti ayankhule komanso azusa President. Zikomo kwambiri. Yewo. Muli makola. Ise tili makola. Njala. Sinthana. Yewo. Choyambirira pano ndi pansewu. Sitikufuna kuyankhula zambiri, si choncho. Nkhani yayikulu ndi Sunday. Pakatoto. Pamene popo ndi pakhala nkhani. Pakatoto pakhala chani? Tsiku lake ndiliti kodi? Tabwera ndi Dr. Kabambe ngati president wa UTM amene sakhala president pa 16 September. Osati wa UTM yokha yayi. Akhala president wa Malawi, akhala president wa anthu akumpoto, anthu akumwera, anthu achigawo chapakati, anthu achigawo chakummawa. Mukuziwa chifukwa chake? Chuma cha dziko chaonongeka. Katswiri wa chuma amene angatikonzere chuma ndi ndani kodi?
zambiri tikayankhula Sunday pamene pande pali makani hapo Sunday bwana kuno ndi kumzuzu umu ndi mmene amalandira anthu ache abwino samamulandira aliyense chonchiya ena samalandira chonchiya koma munthu amene ali naye chiyembekezo amamulandira chani kodi ne bwana mene akulandirirani dziwani kuti kumpoto atani kodi akulandirani ndikupatseni nthawi ino kuti muyankhule kwa abale athu akuno kumzuzu ziko bwana UTM Tsogolato Goma Zuzu Taonga jamini ine ndaba yanga ndifoko ndo kwambiri kuti tafika pano pa Mzuzu ndipereke ulemu kwa National Publicity Secretary ndi onse aku Central Committee advisor anga komanso a Regional Governor ndi onse aku Regional Committee komanso aku District au Constituency nonse maulemu ake akhale m'malo mwake azinzanga panzuni wanyane wonse taonga jamene ndiye mundilole ndikati pa Malawi munene kuti pachema ndikane naso kachiri munene paterera tabwizana toti pa Malawi pachema pa Malawi paterera njala yavuta pa Malawi mabusiness yayi mabusiness asokonekera zinthu zikukwera mtengo ndandikachuwa chinthu muziti chakwera tagwirizana muziti chakwera tati chimanga chakudya chavala chakwera chilichonse chakwera ndi ndani achakwera dziko lalephera ili achakwera dziko lakanika ili aligwetsera kudzanje dzikoli aliyense akulira tachotse pa 16 pano munthu akalephera ntchito timantani munthu ndeifa UTM tikumane pa Chiwavi Sunday tikaka Pakatoto Sunday tizakuuzeni mmene tizakonzere kuongosolera zinthu mmene tizabwezerese chuma chimake zimene tidzapange kuti chimanga chitsike federasa atsike mafuta agalimoto atsike angasiya gona mafilling station mabizinesi ambeso kuyenda bwino anyamata apeze ntchito zinthu zikonzeke m'Malawi tikumane pa 16 Pakatoto Sunday choti tikuthokozeni kwambiri mwatilendera bwino tikuthokozeni tikunyadireni ife kuno UTM tifuna kukhale kwayo kwa UTM kuno
komanso mudzavotera president wa UTM kuno ena josavotera yayi chotero ndikuyamikirani kwa ndiye tikumane pa 16 tikumane pasande pakatoto tidzakambirane mmene chipani cha UTM chitizapange kukonzanso chuma cha dziko lino kulisinda dziko lino lidzakhale lokomera wina aliyense chotero kunja kwa Dakar ndikuthokozani ndikunyadireni ndikuyamikireni zikomo kwambiri tikumane sande zikomo ngakutsogolera kusamalirani zikomo And second, the head of women, Amai Bridget Ngoma. Tiwonge. Tikumongani fumu chiuta. Chifukwa hapo tayambanga fumu tangu mchemani. Kutimiwe na sepene pano. Deula fumu panyengo hii tikuonga uwapo winu mangwana sepene pano. Vyose venda makola. Vyose tayoera mzinalinu. Rutirizgani fumu kutifikirira. Rutirizgani fumu kuanase pa maroposa potiwenge. Mpaka tisuke timalize programu yose. Iyo wa president witu wa Dr. Dalisoka Bambe vizira kuno kumpoto. Teula Yehova pati kupatukana. Yumoza na minyake ndimwe mtendese makola tikafike kumanyumba kwitu. Talomba vyose fumu makugonja na kuchichepesa pa masopinu kwene kwizira pa zina limozapera la Yesu Kristu. Ameni. Malawi. Camera.